Good morning junior 4. ممكن بس تكتبوا لي في الشات بوكس ان انتوا سامعيني. Can you hear me؟ اللي كاتب اللي سامعني ممكن ايوه ممكن يكتب ان هو سامع. طيب تمام. طب نبتدي الليسن النهارده بتاعنا عن اللي هو lesson number 6 عن in action. طيب هنا عندنا two cars مثلا. هنا بيقول in your opinion would the back collision be more damage than the side collision between the two cars؟ يا ترى ال back collision هيبقى more damage than the collision between the two cars؟ طبعا في opinions ايه كتيرة او في آراء كتيرة. ممكن واحد يقول لي yes، ممكن واحد يقول لي no. طب نيجي نشوف بقى مين هيقول لنا الكلام دهوت، اللي هو الكراش انفستيجيتور. الكراش انفستيجيتور دوت هو بيكون بوليس مان، وهو بيجي يعمل ايه؟ يعمل زي يجي يحقق في مكان اللي هو فيه الاكسيدنت او المكان اللي فيه الحادثه، زي ما احنا شايفين هنا في البيكتشر دي معانا. هنا بيقول scientists use evidence to explain that an object in motion continues its motion until something stop it. زي ما احنا عارفين ان الاوبجكت will keep moving، زي ما خدنا قبل كده في اللي هي الاير باج، ان انا دلوقتي ممكن الكار يحصل لها stop، بس انا my body will stop moving. لا، my body will keep moving and rush forward، هتنطر قدام. فهو برضو بيقول لي الساينتست استفادوا من الموضوع دوت ان الاوبجكت will continue motion until something stop it. انا هفضل اكمل مشي الا لو حاجه جت ايه وقفتني. stop it in and crash investigator اللي هو المحقق في الحادثه ده اللي هو الكراش investigator use the evidence to investigate reasons of car crash. هو بقى بيجي يفكر ايه، يشوف ايه الريزون بتاعت الكراش. طب هنا بيقول how does a crash investigator deal with collision؟ ازاي بقى الكراش انفستيجيتور او البوليس مان ده بيتعامل مع الكوليجن او اللي هو الاصطدام اللي حصل between the two cars؟ هنا بيقول a crash investigator see a car crash as a puzzle. هو يقعد يفكر فيها، دي puzzle بالنسبة له. To solve this puzzle he used scientific laws of motion. أو بيفكر بقى الحاجات اللي احنا بناخدها اللي هي ال scientific laws of motion. A crash investigator must ask the driver of the two cars to determine who caused an accident. أو يفكروا كده، يبتدوا يشوفوا مين اللي caused الأكسيدنت، مين اللي سبب الأكسيدنت. A crash investigator gets a lot of information as a result of examining two cars. هيبتدي يفحص ويبص على two cars. يبقى أول حاجة هيعمل examining of the two cars، هيفحص ال two cars. And also he finds out more information using what he knows about force, energy and motion. هيقعد يفكر في الحاجات اللي احنا درسناها عن الفورس والانرجي والموشن. نمبر 2 هنا عندنا crash investigator task. هنا takes measurements from the scene of accident. هيقعد بقى يقيس الديستنس ما بين الكارز. طب ايه اللي حصل؟ يبقى he measured the damage. كمان هيشوف الدامج occurred to the two cars. مين اللي عملت حصل لها الدامج more damage. وشوف السبيد بتاعتهم، دي كانت ماشيه بسبيد كام ودي كام. الدايركشنز كل ده هو بيفكر فيه. يبقى he measured the damage that occurs to the cars and the distance that each car move as the result of the crash. طب هي دلوقتي لما حصل لها crash الكار ديت يا ترى اتحركت قد ايه؟ مين اللي زق مين؟ طبعا احنا قلنا اللي هي عندها great force او اللي هي كان عندها high speed او عندها more kinetic energy هي اللي will cause more damage، هي اللي هتسبب damage ايه اكتر. هنا بعدين بيقول sometimes he uses photos and videos that provide him with the needed information. هو مش هيفضل بقى برضو، لان ممكن عندنا الرود ده هو يحصل له بلوك، يقفل الرود بقى والكارز التانية عايزة تعدي. فممكن هو يبتدي يعمل ريكوردنج لفوتوز وفيديوز عن الاكسيدنت، وبعد كده يبتدي ان هو يحرك الرود او يحرك الطريق
وبعد كده يبقى يجي يقعد يعمل انفستيجيشن او ان هو يحقق في الفوتوز والفيديوز اللي هو مسجلها او عمل لها ريكورد للكورس دي. يبقى sometimes he use photos and videos that provides him with the needed information of the crash scene instead of taking measurements. مش لسه بقى هيقعد يقيس ويعطل الطريق، فخلاص هو بياخد فوتوز وفيديوز at the scene directly in order to learn more about the crash without blocking the road. بدل ما يعمل blocking للرود او ان هو يقفل الرود ويعطل الطريق، هو بس مجرد بياخد photos and videos وبعد كده يبتدي يعمل investigation او ان هو يحقق في الموضوع ده. Crash investigators store the crashed cars to check their damage accurately. ممكن كمان ان هو يعمل لهم store علشان بعد كده يعمل measure للدامج accurately. بعد كده كمان هو بيبتدي يعمل collecting الداتا. ممكن ان هو يشوف اللي هي الفاكتوريز هو مانيفاكتور ذيس كارز، المصانع اللي هي صنعت الكارز دي، ممكن تفيدهم، يسألها، يديها، ياخد منها انفورميشنز، ياخد منها معلومات. يبقى هو كمان ممكن يرجع للشركة اللي هي صنعت الكارز دي او الفاكتوريز which manufactured these cars، ياخد منها informations. Collecting data. A crash investigators need to know the force that acted on the vehicles. He measured the mass of the vehicles using a scale. هو كمان بيبتدي يشوف الماس بتاعتها، مين الكار الهيفير فيهم، لأن احنا قلنا اللي عنده more mass هو it has more kinetic energy. He use reference material. هو بيبقى عنده مراجع ان هو يرجع لها. ممكن ان هو يسأل الشركة اللي صنعت الكار دي يا ترى الماس بتاعتها قد ايه. يبقى he use reference material about the measurements of the car that he can get from the car's manufacturers. Manufacturers crash each car under controlled condition where they put devices that measure the force directly. ما بيشوفوا الفورس so the damage to the vehicle change with changing the force. طبعا الدامج اللي بيحصل للفيكل على حسب الفورس اللي هي تعرضت لها، وابتدي يعمل كومبير، يشوف بقى الداتا اللي عنده والمعلومات اللي جمعها من الشركه اللي هي صنعت الكار او المانيفاكتشرز اوف ذا كار، ويشوف الفوتوز والفيديوز ويبتدي يحدد مين هو الريزن او مين السبب اصلا في الاكسيدنت دي. يبقى he compares the car from the crash to the data that manufacturers supply. This comparison يبتدي يقارن help the crash investigator اللي هو المحقق أو البوليسمان to know how much force act on the crash. هنا عندنا مثلا عندنا crash scenario. هنا مثلا if we have في الفيرست اللي هي الفيرست كيس if we have side collision، يعني عربيتين خبطوا بعض بس من الجنب. احنا عندنا هنا red car and blue car. The red car move in straight line across the intersection from stop position while the blue car move also in straight line, so the blue car hits the red car at the side. طب زي ما احنا شايفين هنا عندي red car، نيجي نشوف كده مع بعض. ادي الريد كار كانت moving in this road والبلو كار كانت ماشيه برضو straight في الرود ده. طب هم هيتقابلوا ممكن في المكان ده. طب هتروح الريد كار دي لما يحصل الاكسيدنت، طبعا هو هيحصل الاكسيدنت هنا from ايه؟ from the side. البلو كار will hit the red car from the side، هتخبطها من الجنب. والريد كار will move ايه؟ in this way، هتبتدي ان هي تتحرك في الواي ده اهو، في الواي ده. يبقى هنا عندنا الريد كار موف ان ستريت لاين. ادي البلو كار كانت الريد كار ماشيه في ستريت لاين. وبعدين عندنا across the road وهيحصل لها intersection then stop position. هنا كان الاكس ده هو stop position while the blue car move also in straight line, so the blue car hits the red car at the side. البلو كار هي اللي هتخبط الريد كار in the side. ده red arrow، الريد arrow اللي هو السهم الأحمر اللي عندنا.
the red arrow show the direction of the red car after collision. طب هنا دلوقتي عندنا اللي بعديها the front collision. طب ننزل الاكسرسايز اللي بعديه اللي هو عندنا الفرونت collision. front collision هنا عندنا the red car move through its right way slowly. احنا عندنا كان الأول ال red car كانت ماشية moving in the right side. ثانية نشوفه كده مع بعض. طيب احنا عندنا ادي ال red car كانت moving in this direction. طيب هي كانت ماشيه في طريقها الصحيح. الريد كار موف ثرو اتس رايت واي سلولي. هي الريد كار ما كانتش غلطانه، كانت موفينج ان ذا رايت واي في طريقها الصح، وكمان كانت ايه سلولي، كانت بطيئه ما كانتش سريعه يعني toward the intersection، المكان اللي هيتقاطعوا فيه اللي هو ده. طب لكن while the blue car هي اللي كانت غلطانة. it was wrong. move very fast كانت سريعة جدا و move in the wrong direction كانت ده طريق الخطأ بتاعها. يبقى هنا البلو كار هي اللي كانت wrong لكن الريد كار هي اللي كانت right. طب the two cars meet each other and collide from the front. هنا بقى طبعا هيخبطوا بعض ايه from the front، هيخبطوا بعض من قدام. The red arrow show the direction of the red car after collision. طب الريد كار بقى دي بما انها كانت slowly، احنا قلنا مين اللي هيعمل more damage؟ البلو كار دي will cause more damage for the red car. وطبعا بما انها البلو كار كانت moving fast فهيحصل ايه للريد كار؟ it will move backward، هترجع ايه ورا زي ما احنا شايفين هنا اهو. طيب ده كان آخر lesson معانا في concept 4. تعالوا بينا يلا نحل شوية exercise. Let's solve some exercise. طب عندنا question number 1. Starting and stopping. Choose number 1. When you move something away from you, this represent يا ترى ده ايه؟ pushing force ولا light force ولا pulling force or sound energy. طيب ممكن اللي يعرف الانسر can you write it in the chat box. هنا عندنا question number 1. when you move حد كتب pushing force برافو excellent يحيى خلاص. طب يبقى number 1 when you move something away from you يبقى ده will cause ايه؟ it will cause pushing force. طب يلا question number 2. when you move something toward you this represent toward you أنا بشدها ناحيتي يبقى يا ترى ده pushing force light energy or pulling force or sound energy. برافو number 2 pulling force. اللي بعديها number 3 push or pull action are considered as a type of force, device, energy, adaptation. Force, excellent. Number 4 what force do you use to kick a ball with your leg? Pull, push, sound or light. Question number 4 pull. pull no انا هنا دلوقتي بعمل كيك للبول. في question number 4 ايوه push برافو يا حمزه. يبقى حمزه كتب ايه push ليه؟ لان انا بعمل كيك للبول، انا بشوط الكوره فهنا with your leg يبقى انا كده بعمل ايه push. number 5 the speed of the normal track is more than that a jet aeroplane only ولا jet aeroplane and a rocket and a bicycle only. احنا في number 5 دي في حد كتب دي برافو يبقى a bicycle only.
يبقى النورمال تراك لان هي النورمال اكيد مش هتبقى faster than الجيت ولا الروكت، يبقى هي bicycle only. Number 6, parachutes are used in the shock wave track to increase its speed ولا decrease its speed ولا keep its speed as it is or change its direction. احنا استخدمنا الباراشوت، فاكرين الشوك ويف تراك اللي كان عندها 3 engines؟ يا ترى هتعمل increase السبيد ولا decrease السبيد؟ هم طبعا كان عندهم، برافو حد كتب decrease. طيب احنا هو كان عندهم الساينتست تشالنج ان هم ازاي يقدروا يعملوا stopping للشوك ويف تراك، لان هي السبيد بتاعتها كانت moving with very high speed اللي هي 500 كيلومتر بير اور. ففكروا ان هم how to decrease its speed، يحاولوا ان هم يقللوا السبيد بتاعتها، ففكروا ان هم يستخدموا باراشوت in the shock wave track. طبعا دي اللي هم كانوا بيعملوا open للباراشوت to decrease its speed. طيب question number 7. All objects around us can move by the effect of pushing force only, pulling force only, pushing and pulling force, sound and light energies. احنا question number 7 يبقى pushing and pulling force. Pushing and pulling forces. Question number 8. A ball may move away from the foot of the football player by the effect of pushing force only ولا pulling force only ولا pushing and pulling force or sound energy only. احنا طبعا كنا لسه قايلين ان الفوتبول player when he kicks the ball يبقى pushing force only. طيب بعديها number 8. بس احنا قلنا number 8 اللي هي بتاعت البول. a ball may move بسبب طبعا ايه pushing force only. طب بعديها number 9. By increasing the number of fire extinguishers fixed to a cart. احنا قلنا جبنا الكارت اللي هي زي الشوبينج كارت اللي هي عربية التسوق وحطينا فيها number of fire extinguishers. طبعا by increasing the number of fire extinguishers the speed of the cart, its speed will increase. Its speed will increase ولا its speed decrease ولا its speed doesn't change ولا its speed becomes zero. طبعا كل ما ازود number of fire extinguisher هيحصل ايه its speed increase لان هي بتعمل pushing للاير. بعد كده عندنا number 10 I think in tag of war game اللي هي لعبة شد الحبل. Two teams pull the rope in the same direction, pull the rope in the opposite direction ولا push the rope in the same direction ولا push the rope in the opposite direction. طبعا هم pull the ropes in the opposite direction. اللي بعديها number 11. In tag of war games, when two teams are pulling a rope and the rope doesn't move toward any team، لو الراب ده ما اتحركش، طب that means ده معناه ايه؟ ان ايه equal forces are being applied on the rope in the same direction ولا equal force are being applied on the rope in the opposite directions ولا unequal forces are being applied on the rope in the same direction ولا دي unequal forces are applied on the rope in the opposite direction. طبعا هنختار ما دام هي not moving او هي balanced يبقى ايه equal forces لان هي not moving. لو كانت moving هتبقى unequal forces، لكن ما دام الحاجه ما بتتحركش doesn't move يبقى هي equal forces. طبعا ايه in opposite directions.
بعديها number 12. Which of the following examples of unbalanced force? Two persons pushing a box with the same force in opposite direction, ولا two children play on a seesaw without its moving up or down. Two children play a seesaw while it moves up and down. D. Two teams play tag of war games while the rub doesn't move. طبعا عندنا عندنا هنا which of the following، يبقى هختار ايه؟ to، عشان هي unbalanced force. unbalanced طبعا معناها زي ما قلنا move ولا doesn't move؟ طبعا will move. طيب يبقى هنا the two children play on a seesaw while it moves up and down. يبقى أنا دلوقتي لما تكون unbalanced يبقى الأوبجكت will move. يبقى أنا هختار C عشان هو بيقول لي في السيسو طبعا it will move up and down. طب اللي بعديها when an object in a motion this means that it's a change. يا ترى its color change, its shape change, its size change or its position change؟ أكيد its position change، لأن motion زي ما احنا قلنا it is the change of object position. Next, all the following are examples of motion. كل ده examples of motion. احنا في number 14. Except كل motion ما عدا running person, a ball traveling through the air, a flying bird or sleeping dog. كل ده طبعا motion except sleeping dog because the dog is not moving. Number 15. برافو يا إياد خميس، برافو كاتب sleeping. طب next number 15. You can see the movement of all the following objects except the movement of flying airplane, running horse, the sea waves or the earth planet. طبعا الانسر هنا بيقول لي طبعا كله I can see its movement except earth planet movement. طب ده معناها ان الارث is not moving؟ لا طبعا، مش احنا قلنا ان مش كل حاجه بتمشي او كل حاجه بتتحرك ممكن ان انا الاحظها. في حاجات ممكن طبعا اشوفها، مثلا بايك a car is moving، مثلا a boy who's riding the bike. طبعا دي كلها حاجات اقدر الاحظها، بس في motion I can't observe it like the motion of the earth planet around the sun. طب هو انا صحيح مش واخد بالي، مش حاسس ان الارث بتتحرك حوالين الصن او في السبيس، بس ده معناها ان هي مش بتتحرك؟ لا طبعا it's moving، بس I can't see this motion. انا مش بقدر اشوف الموشن دي او احس بيها. The gravity، احنا دلوقتي في number 16. The gravity is a force that push object toward the center of the earth, pull object toward the center of the earth, push object toward the sky or pull the object toward the sky. اكيد طبعا الجرافيتي زي ما احنا كلنا عارفين ايه؟ هل يعرف الانسر؟ برافو، في ناس كتير كاتبين بي. يبقى ايه؟ pull object toward the center of the earth. خلاص احنا عندنا الجرافيتي دي pull objects toward center of the earth. هي الجرافيتي دي تعتبر pulling force. طيب ثانك يو. النهارده جونيور 4 ان شاء الله نكمل الليسنز بتاعنا او نعمل بقى اكسرسايز، نبتدي نعمل ميوزك، نعمل في حد كاتب ايه تو ميوزك مش عارفه ليه. طيب المهم دلوقتي عندنا ان شاء الله المره الجايه نبتدي نعمل ريفيجنز في بقيه الليسن. طيب شكرا يا جونيور 4.